mathin. Ɛnɔ mëë no̱o̱ŋ ɣöö nɛnɛ bäkɛ no̱o̱ŋ. Cä jɛ ciɛ tuɔɔk kɔ kɔn ɛ jɛ. Ɛnɔ cuayɛ jɛ kɛ ɣöö kɛ nɛɛkä. Mɔni mëë cä rɔɔdä la̱rkä thilɛ kɔn ko̱r. Ɛnɔ kä tha̱a̱ŋkun däkɛ teni. Laŋ cua jiök kɛ kɔn cakɛ däk dɔɔr kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mɛ tuɔɔkɛ kui̱ kiɛɛr. Kä nɛɛkɔ ti cuali ji̱ käny ti te go̱lä ɛ do̱r go̱lä kɛ lɔw go̱lä mathin. Jɔw cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jɔw wut kɛ mɛn cia liŋ. Ɛn cual kɛ Mister Kuat kiɛ Kuat Nyaŋ. Ɛnɔ kuäär cɛ wä lat wä kuäär Bunamä. Jɛn cia liŋ ɔ. Cɛ lat ɛn ɣöö jɛn mɛn daan ɛn cɛ yɛ kɛp kiɛ mɛn cɛ yɛ jek. Kɛn yɛn nɛy ti ti la ji̱ SSPDF tëë kɔn tëë ci riɛn bar yɛ wec kä Nasir. Cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö ko̱r ci tuɔɔk ciɛ kamdä kɛ yɛ. Ɛnɔ kamdun kɛ nɛy ti kɔn tin ti kui̱c kiɛɛr. Nɛy ti ti kä Nasir ala ji̱ kɛny. So ɛn ɛmɔ kä ruaadɛ pa̱ny mi dee yi kuɔt. Agɔa ji̱ raan mi luäk jɛ cu luäk kɛ ɣöö nɛy ti ti dɔ̱ŋ cikɛ ji̱ maar kädu nɔ. Cɛ gɔaa. Ala a wa mi luäk raan kä ŋi̱c in ɣöö ram ɛmɔ ram mi ci riɛk ciɛ la̱t kä cɛ dhɔru cɛ jac. Kä lukɔ bi moc kɛ riɛk cu lɛ la̱t na. Luäkä ka jiɛn kɛ piny. A jiɛn kɛ piny cu cak la̱r yɛ naan ɣöö cɛ na cä kɛ luäk kiɛ cä kɛ luäk kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö luäk nikɛ kɛ ji̱ tɛɛr pua̱ny. Banɛ mi cɛ nyuɔ̱th ɛ gɔaa ɛn ɣöö tëëkɛ dääk ti ciaŋ kɛ tekɛ dääk kä Nuääri. So ɛn loyalty ɛ tekɛ Kuat Nyaŋ ba naŋ kä Nuääri. Ɛ dee jɛ yi question kiɛ dee motive behind it. Ɛ mi läri nɔmɔ kɛ jɛ mɔni dee jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi lɛr rɔɔdɛ. Komi liŋ yɛn ɛ nɛmɛ. Ɛnɔ mëë no̱o̱ŋ ɣöö nɛnɛ bäkɛ no̱o̱ŋ. Cä jɛ ciɛ tuɔɔk kɔ kɔn ɛ jɛ. Ɛnɔ. Ɛ jɛn i̱ mëë nhɔakä jɛn ɣöö bäkɛ no̱o̱ŋ cä jek ɛn ɣöö ciɛ tuɔɔk. Ɣän kɔnɛ kɛ kiɛ ti ciɛ tuɔɔk kɔ kɔnɛ jɛ. Ala mi nyothɛ gɔaa ɛn ɣöö ko thilɛ mi tëë mi näk ji̱ keny thilɛ mi naŋ a thi̱n jɛn lot ɛmɔ. But gua̱a̱th ɛmɛni bi kɔn i̱ ŋa̱c ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ näk kɛn kɔn diaal. SSPDF näk kɛn kɔn diaal. Ala mec tiɛn ba thol cia bi thol ji̱ keny kärɔ̱diɛn ba thol i̱ kɛ Nuäärä diaal. So nɔmɔ mi wä kɔn kä riɛkdan ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2013 nyuɔth jɛ gɔaa ɛn ɣöö dee Nuäär dee kɛ ja̱l kɛɛl kɛ ɣöö nɛy diaal i̱ ca näk kɛ Nuäärä kɛn diaal. But guiɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ Mister Kuat Nyaŋ ba naŋ cɛ ruac kɛ ca̱rɛ kä ruaadɛ. So jɛn da̱a̱n bi thi̱n. Another thing nɛy ti kɔn tin bap kɛ Lou Nuer community kɛ kui̱ wut kɛn ɛmɛ, Kuat Nyaŋ ba naŋ. Inɔ cua Kuat Nyaŋ ba naŋ, cua jɛ cua nɛy diaal bap kɛ kui̱dɛ kiɛ cua kɛ jiök kɛn diaal ɛn ɣöö i̱ Lou Nuer community ɛn ɣöö i̱ cia mi jɛ cia la̱t. No. Jɛn kɛ nhiam dɔ̱ŋ cia car lo lɛr ni mi gɔaa, of course, mi gɔaa min cɛ la̱t sometime la raan tek lɔc kɛ ɣöö bɛ na bɛ kɛ luäk. So luäkdu kɛ raan bä cä ŋi̱i̱c ɛ gua̱n tɛ̈r dee riɛ luäk, but ci bi nyuɔ̱th na. A bi wä lar ni ɣöö i̱ mi luäk kɛ ni ɣöö i̱ kɛn ɛ tuɔɔk ɛn ko̱r ɛmɔ. Ci dee lar nɔnɔ. Of course ti kɔn kɛ Nuäär ti cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. So cɛn wut ɛmɛ cɛn dee bɛl ɛlɔ̱ŋ. Mister Kuat Nyaŋ cɛn dee bɛl kɛ ruacdan cɛ wä lat kiɛ ta̱a̱dan cɛ wä kä Juba kɛ jɛ. But mi ɣän I don't think ɣän dee wä kä Juba cäŋ cä ku kɛn ɛ cä kɛ kuɛn kä ku kɛn lo̱ ka̱n kɛ näk. And I don't think ɣän dee happen kɛ bä wä kɛɛl ɛ bä wä lat thɔŋ mi kɛ lat dan ɛ lat kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ mi liŋ yɛn ɛmɛ. So diɛw jɛ cɛ dee tuɔɔk. Cuayɛ jɛ kɛ ɣöö kɛ nɛɛkä mɔni mëë cä rɔɔdä la̱rkä thilɛ kɔn ko̱r. Ɛnɔ kä tha̱a̱ŋkun däkɛ teni. So mɛn bia ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ nɛy ti kɔn tin kua Mister Kuat Nyaŋ ba naŋ kua jɛ misquote ɛn ɣöö Mister Kuat Nyaŋ ba naŋ gua̱a̱th ɛmɛ cɛ ruac ɛ lo̱ ɛ la Nuäär, okay? Cɛ ruac ɛ la Nuäär. So jɛn da̱a̱n di yɛn ɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö cɛ lar ɛn ɣöö cua ji̱k ɛn ɣöö kɛ nɛɛkä. So mi nyuuth ɛ gɔaa ɛn ɣöö kuɛ lɛl an nɛy ti cop kädi tin kɔn tin te against jiecɛn bo̱r ɛn tämɛ. Mɛn gaŋ rɔɔdɛ rɛy wec kä Nasir. Kä nɛy tɔ̱tɔ̱ kä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ɣöö Nuäär wɛɛw tin lat ɣöö Nuääri cikɛ rɔ̱diɛn dee gaŋ. So ɛn ruacɛ lat kɛ mi gua̱a̱th ɛmɛ a cɛ gɛy kä cɛn a ji̱k bä ɛn ɣöö ɛ bad thing kä kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö that is what an enemy can do. So bɛ mi jiäk bɛ jɛ lat mi dɔ̱ŋ dee lɔcdu ji̱ ram ti gua̱rdiɛn dee yar. So wut ɛmɛ tëë kam nɛɛni tin kɔn lo̱k kɛ Nuääri. So whatever mi dee lar bɛ yi̱k please ni nɛy tin kɔn in tëëkɛ jɛ. Cua jɛ misquote kɛ ta̱a̱dan tëëkɛ jɛ. Condition mi dan a tëë thi̱n. So canɛ thiec ni ro̱o̱dan ɛn ɣöö jɛn ca jɛ yiɛn wala ca jɛ luny, jɛn dia̱a̱ thiec jɔn ce̱tkɛ mi dan lat kɛ kä social media ɛn ɣöö jɛn ca jɛ yiɛn. So nɔmɔ go̱o̱rɛ guic mi gɔaa, okay? Kɔn ci guic alo cɛ mi jiäk cɛ jɛ la̱t kɛ ruacdan lat tëë kä condition tëë kä under pressure. So ŋa̱cɛ ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. So gua̱a̱n ban jek mi dɔ̱diɛn, bia tekɛ mal, bye bye.